Hi guys. Pagi sung tini koktang kwtal thaisa khna nailai nang. Tini narang nambagi koktang kwtal to mani hingkai Good Friday. Jisu thimani sal. Jisu thimana tei Good Friday ni kaisa koktang snambai tagnya kha. Pajingkai salan nyalen tini ni koktang mumka Good Friday. Tini ni salat tongthong mani sal. Good Friday na mani sal kwtal. Tongthong musadi lobi resabdi. Hallelujah hosana hindi. Jisu asakha thanyaba nangkha Good Friday salba sokphaika. Jisu thimano Good Friday. Jisu Christ no poito khayade. A Jisu no sumsokno sunai hani borokno joto muthangnai. Elembago sung porikhainu go saltamni salo thangai basawo. Soitana mesenei sumsokno suwui saltamni salo thangai basawui. Keplai engkha Jisu asaikha Good Friday salbo hinjakha. Bonono heno Good Friday Jisu Kristono nang hamjagyade. Sini Jisule mayabo gnang khabo bini khairongma gnang. Sini sumsokni bagui bo thuyo 2000 বছর sekang asayo 33 বছর kothang tonglangkha bini yagulo cross hothika bini jarise sung kothang tongo doya sagor bung hinjago bini bumuno Good Friday kothar Jisuno nang poksinage Gereikho hayung sojomni samung Jisu Kristo hai tangmanai saisung judai hodarok nanglaikha hingsa bahaikei bono khaimano dosa themrang ngai basa kha kena judai hodarok muslekana bari mesakai bari kha ari Jisu Kristo no khya kasari abno hino Good Friday Jisu no manai nang tongthogyade kaitoni sajala Jisu Kristo sakno gasiui phaika papisto Golgotha hatai telangkha bono pati payai tei baldi krusno Afro ukil hakim khai pila Pharisai rokhai riwo jindaba sakni thnyari jengno banchiri subra Jisule rikha kalbari phasalo thyo sande achayo suari phayui saklai phayo Good Friday sekang pam sande aboni ulo Easter sande salmonak phaika dam thambo tamkha Jisuni hama afro laikhe Jisuni bani tongo kaisini bine arini nakar sanmani bonono hino Good Friday kothang Jisuno ningkiriyade hambai takhro bokro usno tini ning Good Friday ni koktang narno jatona hambai haika norok nai jatona ridi tapokdi norok magang te koktang kwtal kaham khana to tubui phai tongo muni kothok ro hambai hanya hai norok malai phine bye bye